Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso Police Station keparlopon mate Dongkamukam Range arlo Rongkhang MAC Constituency Hanlokrok Pator arong amekar Harsing Ingti ahem kedamtang niphai 27 ajo porphai 11 apor malom jon 5 ingnam a-ingnar hem phridam thang. Labangso jon 5 ingnam a-ingnar pen Harsing Ingti ahem kiphridam thang aputhak kesung kephovek Harsing Ingti pen nangkachethandun ke, nelitum ahem along la jon 5 ingnam a-ingnar kevang pen hem lapen sok puru anta phangno tekang-etsi sok tame penang an choponlo. Lasi nelitum non kedo kethak tame kesung asonlo. Lasi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lapen MP Horen Sing Bey, local MAC Longbison Bey, halapu Forest Department atum pen nangrapvek tha pusi kesung kephovek Harsing Ingti pen pherangke athengno along kachiningri alamthe chepaklangpon. Ingnam hiri a-ingnar vanglo, angton ahem sop nangphripi tekanglirlo, puru anta phrithai-lo, hongpharla anta ru-etlo, paghor ta phri-etlo, kedo ahem hempi ta phrithai-lo. Kadokave jon an bang do? Jon 5. Halapu rong asar Mohon Pator ahin pen setame ingnam a-ingnar kepasung tekangvek Harsing Ingti ahemtun isi atum aphan Forest Department pen kedanglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, local MAC Longbison Bey atum pen rapdun asonte mesenji. Athema kedamtang alang kethe kevang ahut kahingnodun ahem anta chikim longlelang. Anke non tame ingnam a-ingnar phangno tekangthu chotsi kesung thektiklo. Lasi kesung kephovek ahemtun Harsing Ingti aphan rappon asonte mesenji pusi pherangke athengno along kachiningri alamthe chepaklangpon. Tum Chief Executive Member CEM lapen MP Horen Sing Bey lapen dak MAC Longbison Bey alanglitum aphan ta laso channel ajuriyote pachinipon kangtung ke lahelo. Patumi tarik 27 ajo porphai 1 apor malom Hanlokrok Pator arong, neli rong, mate Mohon Pator rong asar arong, nelitum ariso basa Harsing Ingti alangli hem habit a-ingnar jon 5 ba vangsi ladak nangtengkheng duklo. Lasi alanglitum chubiti chubitur asok asang ahem arit kedo kethak ado anta paheno kangen. Lasi neli ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate dak MAC, MP akehai atum achiningri pon lahelo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.